Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nasa ay yu'minu isja'ahumul huda illa an qalu ab'atsallahu basharar rasula. Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakar rasula. Qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wa may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi wa nahsyuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyaw wa bukmaw wa summa ma'wahum jahannam kullama khubat zidnahum sa'ira. Dzalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'utsuna khalqan jadida. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma man annas. Wa ma man annas, wa ma mana alan ora ngalang-alangi, ora menghalangi, ora dadi aral, ora ngalang-alangi annas ing manusa. Apa ayu minu ing yen to berlaku iman sapa annas utawa ndu berprinsip iman sapa annas. Ifjaa ing dalem nalikane teka hume annas sapa al-huda apa petunjuk. Maksude teka niku dilingno. Illa angkalu kecuali yen to apa illa angkalu kecuali yen to padha meyakini sapa annas utawa kecuali yen to padha ngucap sapa annas. Ai kauluhum tegese pengucape annas mungkiri nahale ngingkari kabeh. Mereka tidak menerima hidayat kecuali cara berpikir mereka aba'atsallahu basyarar rasulah. Aba'asana ta bener ngutus sapa Allah ngutus basyaron ing manusa biasa ya. Diutus rasulan ingkang dadi utusane Allah. Tawa lam yab'ats lan orang ngutus sapa Allah malakan ing malaikat. Kul ngucapu sira Muhammad lahum maring annas utawa lahum maring kufar law kana fil ardi malaikatun. Law kana umpama iku diparil iku fil ardi ing dalem bumi. Maksudnya diparil sing penghuni bumi iku badal basari hale dadi gendine manusa. Sapa malaikatun, sapa malaikat. Yamsuna kang padha mlaku-mlaku sapa malaikat mutmainnina hale tenang kabeh. Lana zalna iktine nurono sapa ingsun alih ing atase malaikat. Ingsun nurono minas sama isanging langit. Allah nurono malakar rasulah. Malakan ing malaikat rasulan ingkang dadi rasul. Idla yursalu krana raden utus ila kaumin maring siji kaum sapa rasulun sapa rasul. Illa min jinsihim kecuali saking jenise annas atau jenise kaum. Liyumat kinahum supaya jadi mungkin hum ing kaum apa mukhatabatuhu apa dialeke rasul atau cara muhawarai rasul dialeke rasul wal fahmu lan mahami anhu sanging rasul. Kul ngucap sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kesaksiane beni antaran ingsun wa benakum lan antaran sira kabeh ala sidqi ing atase kejujuran ingsun to kebenaran ingsun. Innahu satamne Allah iku kana ana sapa Allah bi ibadihi lan pira-pira kawulane Allah iku khabiran dat sing bijak basiran tur mirsani aliman tut sing mirsani dibawatini ing lan batin-batine ibad wa dhairim lan dhahir-dhahir ibad. Wa man te sapa wong iku yahdi ku nunjukna sapa Allah fa wa mung teman iku al-mudahdi iku sing hakikat nampa hidayat. Lawa man te sapane wong iku nyesatna sapa Allah ing man. Falan tajida mongko ora bakal metu sira Muhammad lahum maring man auliya ing pira-pira kekasih. Yahdunahum kang iso nunjukna sapa auliya hum ing annas utawa hum ing man. Manu maknane jamak isa. Min dunihi tampung libatna apa. Wa nahsyuruhum lan bakal giring ingsun hum ing annas yaumul kiamat ing dina kiamat. Tak giring masih nahale lumaku kabeh ala wujuhi ing atase rai-raine annas. Dadi ora nggo sikil nganggo rai ngono. Jan hale picek. Wa bukman lan hale napa jenenge bisu ya wa summan lan hale kopok makwahum te panggonane man ku jahannam neraka jahannam
kullama khobat zidnahum sa'ira. Kullama khobat semangsane tenang apa nar, sakana tegese menang apa lahabura apa mulat-mulatin nar. Zidna mongko nambahi sapa ingsun hum annas sairon ing panase etalah huban tegese mulat-mulate wasti'alan lan tegese barane bara atau mulat-mutalah. Jadi kau temung kono-kono kabeh jazaa'uhum iku dadi piwalese kufar nih, piwalese annas bi annahum lan saat min annas kafaru ngafiri sapa annas bi ayatina kelawan tanda-tanda kebesaran ingsun. Wa qalu lan ucap sapa annas mungkiri nakale ngingkari kabeh lil ba'si maring tangi sangka kubur. Aidza kunna ana ta nalikane wis ana sapa ingsun uzaman iku pira-pira balung warufatan lan kehancuran balung sing wis ajur. A inna ana ta kita ulama kusuna iktine dentangekna kita. Khalqan hale dadi makhluk jadi dan ingkang anyar. Awalam yarana ta ora padha ngerti sapa annas ya alamu tegese ora ngerti sapa annas annahu ing satene Allah alladzi rupane zat khalaqa kang menciptakan sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Ma'idhamihima sertane gedene samawat lan ard iku qadirun berarti ya kuwasa ala yakhluqa ento gawe sapa lagi mislahum ing sepadane manusa. Ail unasi tegese pira-pira manusa. Unasi utai anasi samene jamake anasi utai unasi. Fisighari ing dalem cilik. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah lagu maring annas ajalan ing tempo. Lil mauti maring kematian wal ba'si lan ba's tangi sangka kubur la raiba kang ora ana kemaman mujud fihi dalam ajal. Fa'abra mongko ngomohi sapa zalimuna pira-pira sing zalim illa kufuran kecuali kekafiran juhudan tegese kelawan ngingkari lahu maring ikilah ajal utawa lahu maring Allah. Fa'abra zalimuna illa kufuran juhudan tegese ngingkari lahu maring hak utawa lahu maring Allah. Ini mungkin kula waca separuh mawon iki kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki termasuk nopo ngaji spesial karena dalam tradisi Islam wonten wulan Muharram sekawan dimulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah kalian nopo Muharram. Jadi salasun mutawaliyatun ngene Dzulqa'dah, Dzulhijjah nopo Muharram, terus yang satu beda ngene Rejab. Terus dalam tradisi Islam wonten minha arba'atun hurum dimulai nopo Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus yang satu sendirian ngene nopo Rejab. Terus ada satu lagi bulan istimewa gini kenapa? Ramadan. Sing perlu jenengan ngertosi ngaten. Terus dalam 4 bulan suci itu ada ritual-ritual suci. Ini ku Idul Hijjah gadah musim haji. Nggih, Muharram gadah peristiwa-peristiwa kenabian secara global ini mulai Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad. Rejab wonten Mi'raj, nggih, wonten apa? Mi'raj. Mun kula terangaken terus niki kula terangaken ngali khas ahli Quran, khas ahli Quran. Wa ma mana'an nasa ayyuminu isja'u. Sebetulnya manusia yang menghalangi mau iman itu hanya karena mereka cara berpikir apa betul Allah itu mengutus atau mentugaskan manusia sebagai mediator, sebagai apa? Rasul. Di Rasul bahasa Arab itu safir. Safir maknanya apa? Mediator. Makanya kalau sampean di konjen-konjen Arab jenis safaroh. Safaroh artinya apa? Konjen, perwakilan. Makanya dalam bahasa Arab dulu dan sekarang itu sama. Rasul itu maknanya delegasi. Sehingga dalam bahasa Arab biasa misalnya Rasulun Najron maknanya delegasi utusan orang Najron. Nggih. Kula baleni malih ben sampean tahu ya. Bahasa Rasul itu artinya sederhana, ya mau utusan atau mediator. Makanya kalau orang Arab bilang misalnya tukang pos atau apa yang jadi mediator, misalnya kayak paspor itu ya namanya risalatul mutajawizat, namanya surat yang bisa mengantar antar negara. Nggih, biro imigrasi, immigration itu kan transfer antar negara, jadi apa risalatul mutajawizat. Tajawuzat maknanya saling melewati batas. Sehingga karena keyakinan manusia itu Allah itu tidak tersentuh, sehingga tidak tersentuh pula oleh manusia siapapun. Ketika ada informasi bahwa Muhammad itu Rasul, dia ini janggal. Aba asabwa basyara Rasulullah. Lalu teknisnya kayak apa? Allah yang tidak tersentuh di alam sana kemudian harus berhubungan dengan alam manusia. Nggih, niki rumakno tenan iki sampeyan.
Makanya orang-orang itu janggal. Apa betul Allah yang tidak tersentuh kemudian mengutus Rasul? Mediatornya itu siapa? Lah cuma manusia itu punya kenaifan sendiri. Gini kira ngono tenan. Mulane ciri utama Rasul atau ulama atau wali mau sitok ikhlas. Bisa gendho kaya apa nek ikhlas nek mlebu swarga. Timbang soleh tapi ora napa? Ikhlas. Sing ora iso mlebu swarga. Di kaya kula niku kriminal kaya apa nek ikhlas nek mlebu swarga awal. Tapi nek soleh kaya apa ora ikhlas iku ora iso mlebu swarga. Sampeyan tak tunjukkan kuncinya. Kenapa bisa demikian? Ngeten. Pertama kali Rasul jadi Rasul, yang menciri khaskan dia seorang Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Karena logika ikhlas ini yang nanti menyambung atau menjawab kejanggalan pertanyaan tadi. Apa betul Allah yang tidak tersentuh, yang di alam lain, yang beda semuanya dengan kita, kemudian punya hubungan spesial dengan manusia yang bernama Rasul? Caranya itu kayak apa? Sehingga manusia ya ngomong kafir gitu pinter, takwane deh. Kalau kamu Rasul harus disahkan oleh malaikat, dilegalkan oleh apa? Malaikat. Karena malaikat dianggap alam sing dekat dengan Allah. Paham? Tapi orang-orang kafir sendiri sebetulnya tidak pernah punya konsep malaikat itu apa, juga tidak punya. Tapi dia diasumsi malaikatlah yang paling mungkin jadi mediator antara manusia dan kalau balen ini bisa paham ya. Allah itu kan zat yang diyakini tidak tersentuh. Zaman jahiliyah wong nak nyebut Allah itu manfis sama, orang yang tidak tersentuh, adanya di langit. Pokoknya dengan segala titah kebesarannya Allah itu tidak tersentuh. Lalu ketika ada seorang menganggap dirinya sebagai Rasul tentu janggal. Lewat apa? Ini ngrungokno tenan. Akhirnya mulai zaman Nabi Adam, terutama era Nabi Hud, Nabi Soleh, mesti orang-orang kafir itu semuanya bilang abasaru yahdunana. Apa betul manusia itu bisa bawa apa? Hidayat. In antum illa basarum misluna. Tenggene surat Yasin, kamu ya manusia kayak kita. In antum illa basarum misluna. Sebagian ayat in antum illa basarum mislukum, semuanya kayak manusia, kayak kita. Kenapa kamu menganggap diri kamu Rasul, saya tidak? Sama-sama berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini rungokno tenan. Nah, kenapa tadi saya mengatakan sebab itu ciri utama Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Cuma manusia ini naif. Ketika menyoal demikian, tingkat rasionalnya demikian, manusia punya kenaifan. Lu janggale apa nak Nabi Soleh itu ngaku Rasul, janggale apa nak Nabi Hud itu ngaku Rasul, janggale apa nak Nabi Muhammad ngaku Rasul. Toh syariate, toh ajarane muk sitok, wong kon nyembah Allah. Kecuali Muhammad ngongkon, aku Rasul, mulane hormati lan sembah. Aku Rasul, mulane golekno bojo, golekno duit. Aku iki Rasul, mulane hormati. Kalau itu kelihatan salah, karena mengatasnamakan Allah, kemudian yang untung dia secara pribadi. Kalau baleni malih. Sebab itu tenggene surat Yasin di semua Al-Qur'an, ciri utama Rasul itu pasti pertama itu la ilaha illa ana fa'budni. Ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajr. Karena ketika manusia menyoal kenapa ada Rasul sementara Allah tidak tersentuh, penyoalan manusia begini ini bisa terjawab. Lho kowe kok janggal wong itu dadi Rasulullah? Wong syariate lan ajarane ya mung sitok, wong penyembah Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono hakikate secara lahir Nabi ya disiksa, diintimidasi dan sebagainya. Toh tetap ngendikan kamu harusnya nyembah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula niku seneng, nganti mati nggih seneng. Mbok dadi kiai rapati mulya nemen-nemen seneng. Piye wae ciri utama ikhlas iku nak wong balik ning pangeran, nasib kula wis ngeten-ngeten mawon mun maksimal. Ana sing hormat, ana sing percaya loro telu men sedengan terus. Kula kakean. Musola mun kakean. Kakean tambah dadi hijab. Kakean dadi napa? Orang mau sing seneng siji loro pun sedeng standar, kenapa? Standar ada bagus. Dan ini kalau cerita, ini mergo niki penting zaman akhir. Kalau cerita detail secara ilmiah, manusia itu mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat itu punya asumsi. Asumsi ini kemudian oleh orang-orang Arab disebut malaikat. Sebelum ada Rasul pun mereka menganggap ada makhluk yang namanya malaikat yang lebih layak jadi mediator antara Allah dan manusia, bukan sama-sama
manusia. Orang Cina punya terminologi itu dinamai dewa dewi. Zaman Yunani kuna sebelum Masehi juga ada dewa dewi. Jawa kuna juga iya. Untuk yang kejahatan dari Bathara Kala dan sebagainya, untuk yang apik dari resi siapa. Wong Islam di Nabi Khidir, wong gone pewayangan duwe sapa dewa ruci semanggon yoga napa sego. Sama, semua terminologi paham agama itu sama, istilah-istilahnya sama. Ya istilah-istilahnya apa? Sama. Ketika orang Arab bilang Allah itu harus satu, orang Jawa sudah bilang sahyang widil, zat yang serba apa? Isa. Makanya ketika Imam Ghazali menemukan bahwa Tuhan itu ada, itu bukan prestasi Islam. Semua dasar watak manusia itu tetap menemukan bahwa alam ini punya Tuhan. Sehingga dari awal Islam mengatakan agama Islam itu agama fitrah, agama yang sesuai kodrat manusia. Kodrat manusia itu apa? Yaitu meyakini bahwa di alam raya ini pasti ada Tuhan, ada penguasa. Paham ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah lah, itu yang baru ciri Islam ya. Menamakan Tuhan sebagai Allah itu ciri apa? Islam. Tapi kalau sekedar alam raya ini ada penciptanya, ada Tuhannya, itu keyakinan semua, kepercayaan. Kemudian Kristen menambah itu Trinitas, itu ada Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Di zaman Yunani namanya Logos atau Logos itu. Terus zaman orang filsafat disebut akal awal, akal sani, akal apa? Salis ini teori-teori novel filsafat. Dalam Islam itu dikenal namanya Allah. Tapi dengan segala gelarnya Tuhan, dengan segala status Tuhan, manusia itu tidak yakin bahwa antara manusia dan Allah itu ada mediator. Ini sudah diperkara. Kok iso wong kenal pangeran terus untuk wahyu ke pangeran untuk tahu carane piye? Nah berhubung cara mulai dhisik misteri, maka banyak orang yang memberanikan diri ngaku jadi rasul. Semulai Lia Eden sampai Ahmad Ulam bin Mirza sampai dukun-dukun sing mujarab. Karena hubungan manusia dengan Allah itu ora tau jelas. Paham ya? Orang tahu apa? Jelas. Yang memperjelas hubungan itu hanya satu, yaitu yang disebut di Quran, ciri utama maka nali basyarin ayyutiyahu wahul kitab wal hukma wan nubuwah summa yaqula linnas kunu ibadalli walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina mulane kula niku ndonga terus pikiran. Kula niku bejo nganti mati ku nak rapati mulya. Tapi ngeten iki ayat ngeten mboten populer. Cara rawuh mursyid kula dibengkolang tenan. Cuma nak bengkolang kula ya kuwalan tenan. Kira-kira be keramat kula nak urusan ayat niku keramat kula. Ciri utama seorang nabi niku jari pangeran wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbaba. Ciri utama seorang nabi itu tidak menganjurkan umatnya mentutuskan dia. Antat takidul malaikata wan nabiyyin. Ora terima ulama, ora terima mursyid, tapi napa? Wan nabiyyin. Jadi kurang tenan. Ciri utama seorang rasul itu satu, dia mengajarkan kunu robbaniyin, ayolah kamu bertuhan, ayolah kamu kembali ke Tuhan. Dan kamu harus yakin bahwa tidak pernah seorang malaikat atau seorang nabi berkedudukan sama dengan Tuhan. Wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbab. Niki rungokno tenan. Kenapa demikian? Ketika hubungan manusia dengan Allah itu tidak terpecahkan secara logika, secara rasional, yang paling rasional hanya satu. Titenane wong tetap nabi, tetap ulama, tetap wali hanya satu. Yaiku dekne mau nganjurno supaya wong seneng pangeran. Gampangane cara kowe kula ngeten. Kula niku jek eling pertama kali bapak wafat, saya pidato di depan santri, di depan orang-orang yang seneng bapak, kula bilang, jenengan kecewa mbek kiai boleh, tapi kecewa mbek ajarane kiai ra oleh. Sampai bisa kecewa dengan saya, mungkin beda watak, beda visi, beda ide. Tidak boleh kecewa dengan ajaran saya. Ajaran ini kiai, wong kon sujud ning pengira, kon sholat, nak ndonga ya njaluk pengira dia sudah. Nah kecuali aku di ajaran wong kon seneng aku nganti kultus, wong kon ngimani aku, nah itu mungkin resiko, bisa ya bisa enggak. Tapi kalau orang
disuruh seneng pangeran, disuruh jaluk ning pangeran selesai. Umpama aku keliru ya tidak ada masalah. Harusnya juga begitu. Seorang mursyid itu pasti benar saat mengatakan wes aku jaluk ning pangeran. Istighosa ya wes ke jaluk ning pangeran. Wes nikmati wala miridan la ilaha illallah. Tapi nak mulai, tapi mandine nak mbek aku. Lha iku perkara mesti. Paham, itu mulai perkara, mulai kriminal. Nah, mulai napa? Kriminal. Paham? Sanate mutabar nak lewat aku mulai kriminal. Tapi selagi hanya mukhlisina lahuddin, memurnikan agama hanya untuk Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mulane Nabi Muhammad ditetir kere, ning Mekah yo kere. Ya disia-sia wong. Tapi ngerti kok imat wis kere ini ya tetep ngaku nabi. Ya tetep aku nabi. Lah tugas semua apa, Mat? Lah ya kowe tak penyembah pangeran niku tok. Lah hubungane mbek kowe Mas. Aku yang kawula biasa, anak aku tetep kawula biasa. Yo ngoten. Mulang ngerti kok iki yang jenengan ulama, Gus ya ulama. Hasil ulama piye ngongkon wong seneng pangeran. Nah ambek jenengan lho, aku ya tetep wong biasa to, kena pas umat seneng ya seneng, ora ya ora, terserah kowe. Paham ya? Sebab itu Nabi itu bangga ketika beliau diberi gelar innaka mayyitu wa innahum mayyitu. Satu gelar yang tidak menguntungkan. Ning Quran itu ana gelare Nabi Muhammad itu sederhana banget, tapi itu menjadi benteng tauhid, yaitu innaka mayyitu wa innahum mayyitu. Nah lucu. Seorang nabi dari Sayyidul Awwalin wal Akhirin ning Quran mau digelari innaka sak temne sira Muhammad mayyitun ya bakal mati. Wa innahum lan sak temne kufar ya mayyitun bakal mati. Kenapa gelar ini begitu penting? Karena menjadi konstitusi tauhid, menjadi dasar tauhid. Jika Muhammad itu mati, maka dia jelas tidak Tuhan. Jika Muhammad itu mati, maka risalahnya Muhammad atas nama Muhammad akan berhenti. Tapi risalah Muhammad atas nama kebenaran orang nyembah Allah itu tidak akan berhenti. Mulane kula nyuwun nggih nek sampean dadi ulama nih, misale sak kula sing pengaruh duwe apa, ojo seneng. Nek sampean duwe ikhlas ojo seneng, nggih biasa. Kula nek iki biasa, wong ora keturunan nggih biasa, wong janggal nggih biasa. Kula pancen kurang ajar tak niati. Mboten kok terus asli kurang ajar mboten. Ketoke mboten asli. Wah, kula niati. Sama tak ceritani ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat, padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah, ning Quran dikai gelar apa? Kana yakulani ta'am, iku doyan sego. Dari ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelarin apa kana ya doyan apa sego. Nabi Muhammad kita untuk gelar innaka mayyitun. Ana neh gelar afa imma ta'ufitila, cek Muhammad mati cek dipateni. Dipateni kesane agak jaduk. Ora di fisik kesane. Ora di jimat. Tapi itu juga gelarnya Nabi. Afa imma ta'ufitila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis bukan sekedar dibunuh. Ada nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa, dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi, dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi, wa yaqtulunal anbiya'a bighairi apa? Hak. Ini pun Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya Allah. Sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan. Dia ini dikai mukjizat nguripno wong mati gelem. Akhirnya kepleset malah jaga pengen. Mana Nabi Muhammad gak tertarik dengan mukjizat. Nabi gak tertarik mukjizat yang rawan meleset ora tertarik. Yo kesopanan dadi wong. Mun ajarane nek ditabok pipi kanan dikai pipi kiri. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaume wong kok sempurnane ngono. Nek anake pangeran ra mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh Nabi Muhammad itu nemen. Lha sampean tak critani. Nabi Muhammad itu dadi nabi sakwise gagale Nabi Isa dadi nabi. Yaiku dekne kepleset nganti diarani
Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu menusuk. Iku sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. Fana hasanah satan. Wa inni a'taitu lahu zira asatin wa huwa a'jabu ilaihi. Fana hasahu nasatan. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya Lahab. Dan saat Lahab itu beliau bilang ana sayyidul awalin, saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain Siddiq Tablek Amanah Fatomah ditambahi Al-A'rad Al-Basariyah bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan, termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan secara institusi tauhid karena semakin seorang Nabi kental basariyahnya semakin beliau hanya didudukkan sebagai manusia, yang didudukkan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan itu menguntungkan secara dakwah apa? Tauhid. Ya. Paham ya? Dan Nabi Isa boten kekhusyuan. Bener kok dadi ora tau salah, ora tau ngecewano wong. Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing kena audit carane dadi nabi itu diaudit. Mergo kesakralan. Mulane kula mau dadi wong sakral tenan malah kena audit. Nabi Isa itu satu-satunya nabi yang cara dakwanya diaudit pangeran. Ngene tenggene surat Maidah Nabi Isa ditakoki. Wa idz qala Allahu ya Isa a anta qulta lin nasi takhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Salam dakwah ku piye kok akhirnya disembah ku piye? Engko nang kowe sing ngajarno iku. Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing sampeyan ketemu pangeran ditakoki a anta qulta lin nasi takhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Kowe ku piye kok malah takon dadi nabi ben wong nyembah aku malah nyembah kowe iku piye? Iku tukane wong kon nglamar malah engko sing dikokak. Kowe ku piye cara dadi nabi ku piye? Iku Nabi Isa kok. Lan nek aja kaget nek ana ulama kadang umat jazab iku ana ilmune, jazab kok ana ilmu. Kayak tak terang ilmu tuh. Lan akeh kiai-kiai tok akhirnya kadang sak enake dhewe. Wong kenal Balim Klaten liwat miso ya ketemu wong muni kakean. Ya kayak gini bahasan mangli wong ngenang perkara anak bangga ana tamu langit dijedor kono ora usah pertama aku akeh cerita-cerita orang yang dikenal wali sak urip-uripe miso iku ana ilmune nggih sampean ora usah niru ora wali tapi ana ilmune wong sak kula mawon nek kurang ajar tak ilmu nggih mboten ngaji ilmu tuwa ben ngerti sampean. Karena secara konstitusi tauhid lebih menguntungkan kalau seorang nabi menonjol sisi basariyahnya ketimbang sawangane sakral kemudian menyentuh level paling ekstrim yaitu nanti takut dianggap Tuhan. Paham ya? Nabi keliru-keliru, Nabi Musa keliru-keliru, budak Fir'aun melayu tenan. Nah ada para pangeran lho apa melayu bareng. Paham ya? Ya melayu tenan terbirit-birit tenan. Wah ketara manusia melayu tenan. Ketika ngadepi Saharatu Fir'aun nggih fa'auja safi nafsi khifatan Musa, ya meriang tenan. Paham ya? Nabi Muhammad gini. Jadi Nabi Muhammad itu jadi nabi 600 tahun setelah kegagalan Nabi Isa jadi nabi. Iku Nabi Isa gagal malah dianggap pangeran utama. Iku tunggali misalnya kados kula sebagai ulama Quran, wong luwih seneng Gus Bak timbang seneng Quran iku gagal. Tapi nak wong jadi seneng Quran be aku biasa wae aku sukses. Napa? Sukses. Soale wong seneng Quran perkara tak ulang ngaji aku. Bariku be aku biasa wae sukses. Paham ya ana sing tak curiga, ora percaya, sukses. Berarti dadi ulama napa? Sukses. Ini tenan ilmu tuh. Karena saya tetap sebagai basariyah dan Quran tetap pada posisi yang paling sakral. Tapi nak walian maca Quran ora enak nek rabe Gus Bal. Quran jadi sifati ra enak. Oh, gagal kok dadi kiai berarti gagal. Paham? Ini tenan betul. Karena iki kasusnya kok Nabi Isa. Dene sukses dadi wong sempurna malah dianggap anake pangeran. Pangerane sing ngangkat malah disaingi dhekne. Iku sing disebut surat Maidah a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummiya ilahini
intinya satu-satunya nabi sing kena audit ngono Nabi Saka. Salem dadi nabi ku piye? Kok nganti akhirnya kowe malah sing disembah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon. Wah bisa meriang tenan. Akhirnya Nabi Isa dawuh ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu wa rabbi wa rabbakum. Sak roh kula sing tak syariatno nggih tiyang tak nyembah jenengan Gusti. Terus wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihi. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiban apa ali. Ya Nabi Isa ora goblok jape pinter. Gusti, zaman kula tunggoni niku dereng ngoten. Bareng kula mati niku terus dadi ngoten niku. Nah, tapi niku rak kula wis mati urusane jenengan. Jenenge falamma tawaffaitani kunta antar raqiba ali. Wa anta ala kulli syai'in syahid. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Nah jenengan siksa niku kawulane jenengan. Ora kawula-kula. Nah, tapi itu apapun alasan Isa tetap jadi pengalaman bagi Nabi Muhammad bahwa sebuah pesona personal, ya, sebuah pesona personal itu akan gawat sekali. Lalu kalau rapati senang di presiden terlalu soleh, terlalu image-nya baik, gak pati senang. Sebuah negara itu yang baik kalau konstitusinya baik, undang-undangnya baik, jangan pesona pribadi. Kalau pesona pribadi baik itu gawat. Nanti orang nggak ikhlas kalau nggak di Presiden Soekarno, karena melahirkan paham Soekarnoisme. Penggemar Soeharto tidak ikhlas kalau presiden tidak Soeharto, karena sudah fanatik harus Soehartoisme. Nanti penggemar SBY juga gitu, harus SBYisme. Negara ini gawat. Harusnya rakyatnya siap di presiden siapa saja asal sesuai konstitusi. Jangan ada revolusi saat presiden tidak Soekarno. Penggemar Soekarno presiden harus berbau Soekarno. Penggemar Soeharto harus berbau Soeharto. Penggemar Gus Dur harus berbau apa? Gus Dur. Ini gawat, sebuah negara akan gawat kalau aturannya begini. Sebuah negara hanya bisa aman kalau konstitusinya dijalankan, undang-undangnya dijalankan. Meskipun harus ada personal yang jadi presiden. Faham ini perlu kalau terangkan. Mereka Nabi Muhammad itu menunjukkan sekali basariah. Nabi hebat kok mau digelari innaka mayyitun. Wah itu kan menyinggung gitu. Gelar kok terima apa? Innaka mayyitun. Mati sudah mati. Malah ning gone wa Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Gelare apa? Afa imata aqutila. Apa nak Muhammad mati terus matine dipateni ingkolaktum ala aqabikum, kowe nang kecewa mbek Islam, akhirnya balik kafir. Makanya ketika Nabi Muhammad wafat, sebesar Sayyidina Umar saja bilang mangqala inna Muhammadan qad mata qata'tu unuqahu fa inna ma huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa rabbah. Siapa berani bilang Muhammad mati, akan saya penggal lehernya. Muhammad sekarang sedang munajat kepada Allah sebagaimana Musa sedang munajat. Akhirnya ketika Nabi jelas-jelas wafat itu sahabat juga masih jeda, masih menunggu, merenung. Nggak berani memutuskan kalau seorang Muhammad yang dipuja-puja ternyata sekarang terbujur kaku. Nggak berani mengatakan itu mati. Apalagi ditopang Sayyidina Umar pidato innama huwa yunaji rabbah. Lagi munajat. Akhirnya Abu Bakar rawuh, karena Abu Bakar memang terlambat. Beliau rawuh terus pidato. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Siapa yang menyembah Muhammad, iya Muhammad saiki mati. Wa mangkana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Kalau menyembah Allah, Allah selawase gak bakal mati. Terus Kanjeng Abu Bakar membaca ayat afa imma ta'au qutilang. Akhirnya apa? Status Muhammad dianggap mati adalah status terbesar untuk menyelamatkan tauhid. Sementara prestasi Isa sing dianggap munggah langit malah dadekne wong sirik. Nah, gagah mati biasa. Fah, maka jangan katakan kalau Muhammad tidak diangkat ke langit itu lebih tinggi. Isa tidak bisa, justru Kanjeng Nabi matinya wajar menjaga konstitusi tauhid. Nabi Isa sing diangkat ke langit malah blunder, dianggap anaknya pangeran. Nabi Muhammad yang biasa dipendem malah konstitusi tauhid selamat. Mengenai kalau gak gimana mati biasa mati setengah wong rapati percaya terus wong misoi barang cara kula gak aman. Wong kula nak kandha bojo kula dhek aku nak mati soalnya anggere kuburan wis jero ya nang pendem serasa ndang iki gedhe iki cilik soalnya nak aku wong apik langsung mlebu swarga nak wong elek dongan sak donya terus mlebu neraka wis padha wae. Terus sedengan mati gak ngel-ngel wong sak aku sedengan. Menawi kula nek wis mati, sakniki lah paling gak seneng. Kula mbek iki lah paling gak seneng ditamoni. Sawangane kok ngel-ngel wong.
Kula lah yo kangelan maksudnya dadi kok. Gus kula tak sowan jenengan napa ndak sowan badhe matur. Matur nek nek wis sowan barang mau angel. Iki masalah ini wong dadi kiai ora repot. Wong kon nyembah ning Allah itu sesuatu yang enggak repot. Sesuai fitrah manusia. Wong kon seneng Allah sesuai fitrah manusia. Dadi kiai ora usah repot. Wong ajarane sesuatu yang sesuai fitrah manusia. Kula mboten setuju ana ajaran ana muru'ah wong kudu jaga imes mboten setuju. Biasanya kanca-kanca pondok ini kadang jaga citra kiai ngene ra pantes ngene ra. Kula nate survei mulai dari Jogja sampai Bandung. Kula nate teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah, teng putih-putih survei. Kula nate teng Bandung itu 2 bulan jan survei. Niku di sebuah musala sing kiai ini tukang adol bulus, ngerti bulus? Kura-kura. Anggere esuk ya dagangan kura-kura, kadang dagangan pitik bebek. Anake wedok wayu ya katokan cekak, khase wong Bandung anake ilang blodor. Lho ngene ku sing nyucup ya pirang-pirang. Angger bar magrib sing ngaji Quran ya pirang-pirang. Lah sing ngaji ya yakin nek wong katokan cekak itu haram. Sing ngaji ya yakin adol bulus ora apik. Tapi ya tetap ngaji. Itu menunjukkan bahwa kerinduan manusia terhadap Quran itu normal. Tanpa mensyaratkan pembawanya ideal. Kayak kula bejinan saya khusuk sampean. Aku sering ra ketunan omongan ngawur sampean omongan khusuk tertata. Tapi sampean tetap rindu ben ngaji Quran rindu. Sing go gendola rindu sampean. Jadi sebetulnya kebenaran tidak menggantung sama yang bawa, nggih. Sama yang Wah banyak desa-desa sing kiai ra kambenan takwa ya diterima. Salah ya ono kiai sing mensyaratkan dirinya nak gak kambenan takwa ora pantes, kiai ora kambenan takwa. Jajal lah wis kiai tetap biasa wae. Engko pun ya tetap padha wae. Karena sebetulnya orang mencintai agama itu kerinduan terhadap kebenaran. Sakjane wong dinabeni Nabi Muhammad bar Nabi Isa kudune kecewa. Nabi Isa itu sempurna. Gak tahu maisoi wong ditabuk pipi kiri, dikekno pipi kanan dan sebalik. Nah omongan terukur. Wes pokoke apik. Padahal Nabi Muhammad boten, tabuke wong kan nabuk ajaran Nabi Muhammad nek diperangi kan merangi. Wah, ajarane wis beda banget ben Nabi Isa. Sayyidina Umar oleh nerusno wis kereng meneh, kowe dibikin tersinggung ora tersinggung, kowe khimar ajarane Umar malah parah meneh. Manis tuh riba walam yaghdab bawakal himar. Paham? Tapi Nabi Muhammad sukses jadi nabi. Suksesnya karena orang khas ajaran Nabi Muhammad, orang bertauhid. Orang apa? Bertauhid. Malah Nabi ini untuk gelar al-arat al-basariyah, hanya seorang manusia. Tapi dari awal Nabi Muhammad jujur, tiap pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Bukan sabi hukum tapi mislukum. Dalam bahasa Arab mislu itu persis. Kalau sibhun itu serupa, anak mislu apa? Persis. Setiap kali Nabi Muhammad pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Aku manusia persis kowe. Cuma aku untuk wahyu, untuk nobat kenabian, dinobatno sebagai nabi. Ajarannya innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Pangerane muk sitok. Iku mulane sembah. Fastaqimu ilaihi, kamu harus menuju Tuhan. Jadi nabi ora tahu bakas awake pisan tok kawitan pidato. Aku manusia persis kowe. Aku jadi nabi. Lah ciri utama aku jadi nabi, kowe ku nyembah pangeran sing tenanan. Ya menuju ning pangeran, istighfar ning pangeran. Wes awake ra tau dibakas. Mawan nak tiang-tiang sing menyentuh ilmu hakikat luwih bangga Nabi Muhammad kapundhut dipendhem ning tanah timbang diarani muka langit. Malah repot. Iku ponakane pangeran tanake malah repot. Sekarwan ning bumi ketok manusa, misale bar. Konstitusi tauhid aman, napa? Aman. Paham? Ini ilmu tua dan zaman harus paham dan harus bangga. Sebab itu Nabi Muhammad untuk gelar Sayyidul Awalin wal Akhirin. Justru dengan kemanusiaannya yang sederhana, beliau jadi sayyid, jadi tuan betul. Dan kiai rapati sempurna itu malah baru. Mergo penggantine sapa wae wong ikhlas. Paham? Lah aku ideal malah wong, walah ra koyo mbah iki, ra koyo mbah iki malah bar. Ini mboten uraan iki tenan, penuh perhitungan kalau ngomong ngoten niku. Paham? Lan kula nek mati dimen dikenang ngoten tok. Men dikenang iso Gus Bak tukang mulang Quran, mulang tafsir ngoten tok dikenang. Ya pancen adone Quran diulangno, tafsir diulangno. Sok nggih mulang komik, pokoke wong kenang yang gitu-gitu saja. Sing sederhana, paham nggih? Sing napa?
Sederhana. Fahami kula baleni malih. Jadi kenapa Nabi Muhammad begitu ideal di mata Allah, begitu hebat, begitu sempurna? Justru kesempurnaan beliau bukan dengan gelar-gelar sing gak wajar, misalnya mati dipendem ning langit dan sebagainya. Justru dengan status basariyahnya, yaitu sing diteruskan ulama, selain sifat 4 itu punya sifat al-a'rad apa? Al-basariyah, punya sisi kemanusiaan. Dan itu yang menyelamatkan risalah beliau. Ya, yang menyelamatkan risalah beliau itu ya sisi kemanusiaan itu. Karena beliau tidak pernah diasumsikan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Ini penting kalau aturakan. Mereka sekarang umat itu banyak cari kesempurnaan. Misalnya saya Pak Presiden yang sempurna, kan arah kerja tetap ramah. Ada presiden yang berapati sempurna lah, gue sempurna tetap makmur. Kamu jangan menjadi bodoh untuk makmur menggantung seorang nopo presiden. Gue malah goblok. Presiden punya tugas konstitusional untuk melakukan apa? Kita sebagai rakyat jadi kewajiban ngurus anak bojo wis. Malah seneng negara itu KPK tukaran mbek Polri. Ya kan di kegiatan tukaran kene di tukaran mbek tonggo di pusat. Wis di kegiatan dhewe ora malah ada bidang, malah melu larut. Kene di kegiatan dhewe kono ya antar Polri KPK kene tukaran mbek tonggo. Padha-padha di kegiatan. Ben ngurusane dhewe. Soal kita kritis. Dan kita kok mengantar institusi negara kok gak rukun. Padha kene ora rukun biasa, ora biasa. Padha sadisane ora rukun iki. Padha nek pertanyaan ngoten nggih sah. Kalau baleni malih dibalik teng inti masalah. Terus manusia itu kalau sudah punya asumsi itu dianggap ilmu. Dianggap napa? Yaitu tadi. Kemudian ketika Rasul mengatasnamakan utusan Allah di mana Allah tidak tersentuh, manusia punya asumsi khayalan, harusnya Rasul itu malaikat. Mergo malaikat dianggap makhluk paling dekat dengan Allah. Padahal wong kafir ya ora roh malaikat itu pakanan apa ya ora roh. Jenis apa ya ora? Akhirnya Allah ngendikan, "Lah saiki Rasul sing rupa malaikat iku apa?" Jare pangeran. Jare pangeran, "Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutmainnina lanazzalna 'alaihim nasama malakar rasul." Nak penduduk bumi ku malaikat, rasulnya ya malaikat. Berhubung penduduk bumi ku manusia, rasulnya ya manusia. Logikanya jelas, ngendikane Allah logikanya jelas. Umpama manusa iku diutus no malaikat, tentu dianggap monster. Lah saiki misalnya malaikat sing diutus ning manusa bentuke piye misalnya? Bentuke ketara malaikate. Kalau terlalu sempurna paling mbok anggap bidadari atau bidadara. Pokoknya mbok anggap wah iki makhluk gaib. Malah mbok anggap IT koyo ning barat atau mbok anggap makhluk asing. Nah bentuknya menyeramkan mbok anggap monster. Lah saiki misalnya sampean jawab, ya ndak Gus, ya malaikat tapi didesain mirip manusia. Lah iku padha mbek ayat walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wa lalabasna 'alaihim mayalbis. Umpama manusa iku tak utusno malaikat, ya malaikat sing tak pacaki kaya manusa. Lah engko nek kaya manusa ya dianggap manusa. Nek kaya malaikat kok dianggap jin to monster, ya padha wae. Intine njaluk meniku mbok njaluk aneh. Njaluk aneh napa? Njaluk aneh. Mulane ciri utama Rasul namung setunggal. Dia itu punya risalah yang masuk akal, yaitu orang disuruh menyembah zat yang menciptakan langit dan bumi, itu saja. Artinya cek sing gawa sapa wae itu sah. Ajaran ini pasti sah. Pahami kula baleni malih. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad itu satu-satunya nabi sing ketika pemimpinnya gagal, iku risalah tauhid jalan terus. Ora ana wong bejo kaya Nabi Muhammad. Ketika Nabi wafat itu digenti Abu Bakar. Kayak apa orang kecewanya? Dari orang paling sempurna menuju manusia biasa. Ya jajal, sampean genteni Pak Hamid Pasuruan, tak genteni tokoh Muhammadiyah, tak NU bingung. Hasim genteni Gus Dur, ora kok zaman Gus Dur. Kok sampean genteni Hasim yo bingung, ora kok zaman Pak Hasim. Padahal terima manusia biasa. Iki Abu Bakar genteni wong sing bergelar Sayyidul Awalin wal Akhirin. Kayak apa itu? Cara nuruti kecewa? Tapi Abu Bakar penak ya pidato penak. Aku genteni Nabi Muhammad itu mau sitok tok wong terus nyembah pangeran ya ngono tok. Di wong sing gremeng wae apa ora masalah entekno gremeng kamu ajaranku pokoke wong nyembah pangeran. Lah kecuali ajaranku wong hormat aku, lha iku perkara. Paham?
Mulane kula ngiyai nggih pede, mbok aku sempurna apa ora ya ora ora. Ngaku ya gak ajaran wong seneng pangeran. Klirune ning ndi? Cek aku sempurna, cek ora sempurna ngomong ngono mesti bener to. Paham ya? Mesti napa? Mesti bener. Padahal kayak apa ketika Abu Bakar dibiat, banyak sahabat Ansor yang kecewa. Sehingga benih-benih kekecewaan itu menjelma jadi Syiah. Karena awal Abu Bakar mimpin konflik dengan Sayyidah Fatimah. Orang tahu semua. Tapi kecewa Abu Bakar tidak menjadi kecewa dengan Islam. Orang cara beribadah tetap bertauhid. Orang kecewa Umar ya tetap bertauhid. Ali bin Muawiyah itu podo perangi. Saurip-uripe ra cocok. Sing Sayyidina Ali sak kelompoke njuk tulung pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung pangeran. Makanya ajaran Islam itu tidak pernah konflik. Ora ono ajaran bejo kaya Islam. Ali pas tukaran sak kelompoke njuk tulung pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung. Mulane setan paling pusing ngadepi wong Islam itu pusing. Karena tidak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Ini perlu dicatat. Tidak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Kiai tukaran malah apik. Mulane ana kiai satu klan tertentu atau satu dinasti tertentu maslahate tukaran. Setan terpusing. Pusinge pondok mung sitok. Gara-gara anak-anak itu tukaran, mutunge gawe pondok. Lah setan masa aku mutung terus selingkuh, jebule tetep gawe pondok. Mbok tukaran meneh sitok ya gawe pondok. Lha mangsane setan nak bareng kecewa gawe bar ta gawe biliyat ta prostitusi, jebule tetep gawe napa? Pondok. Mulane gak usah kuwatir sama ono kiai tukaran, NU Muhammadiyah tukaran. NU tukaran mutunge ya gawe pondok, Muhammadiyah tukaran gawe universitas Islam dadi kebanggaane wong Islam. Kakuati setan paham. Lho niki tenan nih. Kulo anggere takoki tiyang Gus kenapa tokoh-tokoh itu banyakan kok. Ya anggere Islami cek waras iku apik. Kok anggere Islami cek waras. Artinya waras sih. Ya disembah cek Allah. Iku siapa? Mulanya itu ada satu hadis dan ini harus dicamkan. Kanjeng Nabi nate bangga ngendikan, aku dadi nabi ku paling top deh. Sayyidul awalin wal akhir. Mergo era aku setan putus asa. Jadi Nabi, mergo era aku setan putus asa. Nabi paling sial ya Nabi Isa. Mulane dan Muhammad itu sakit Nabi Isa. Sing seneng berlebihan kultus Isa anake pangeran, sing gedeng darane anak zina, sial terus Nabi. Sing seneng kebablas ndadekno ndekne anake pangeran niku Nabi Isa kecewa. Kecewa mboten Nabi Isa darane anake pangeran? Kecewa. Sing seneng ngecewakno, sing gedeng yo ngecewakno, sing gedeng nuduh anak napa? Sing seneng yo ngecewakno mergo nganggep ndekne anake napa? Pangeran. Nabi paling sukses Nabi Muhammad. Nganti saya itu mati paling sukses. Kalau sering takut ya, kiai kok tukaran. Ya saya orang apa? Mutunge kiai kiai tukaran tetap begitu pondok. Sali kiai nerbang tukaran, mutung orang Pasuruan juga pondok, mutung Bojonegoro juga pondok. Lo kok tukaran nih kiai tempat mutung pernah juga pondok. Prasetan kakuati. Tujuan utama setan godo manusia orang ben sirik tak ben selingkuh bom melenceng. Sebelah orang malah ngebangno agama. Praloro, paham? Lho ini tenan ya. Wan Nabi ku bangga, aku jadi Nabi paling sukses dari Gus setan wis putus asa. Memang kalau dilihat dari segi ini putus asa sekali. Terus kalau darani manusa niku tukaran ku apik nggih mboten, tukaran ya ora apik tapi ben. Sementing paham ya, ben. Ora saged. Sementing enggak usah terjadi unsur kriminal kalau saling bunuh kenemen. Ya tukaran sedengan yang rasani, neng-nengan itu sedengan. Cara kula itu standar, napa? Standar. Yes. Ini standar to misalnya GNU di kegiatan kritik jamaah tabligh. Jamaah tabligh duwe kegiatan. Kiai kok dakwah ngenteni diundang, ra ono hadis. Sing ono nabi riwayate nabi undang-undang, ra ono dakwah ngenteni diundang. Nah ya padha ngritike wae apik cara kula. Ulama-ulama jamaah tabligh yang di Jogja itu rata-rata jebulan Medina dan itu banyak yang kawan saya. Mereka nak konsultasi di kulon, Pak Kiai NU itu kok aneh. Wong dakwah kok nunggu diundang, itu tidak ada dalam sunnah Rasul. Sunnah Rasul dakwah ya kiainya datang, Rasul yang datang. Iya, yang ini. Nggak neng Rembang neng ini diapuri. Jamaah tabligh kira malah gak masjid dimuasai. Oh, kalau neng pun pengalaman dari kiai, kalau wong kiai tak kancani. Ya, secara kalau tukaran anu sedengan bagus itu, artinya standar. Dan itu positif cara kalau. Mergo sing kritik ya seneng pengiran, sing dikritik ya seneng
pangeran, tidak ada masalah. Aku mau usir ya tetap wiridan, saya usir kok bar ya wiridan. Tidak apa-apa, cara itu baik-baik saja. Itu pos setan sing pakuati, paham ya? Setan sing pakuati. Pergo sing bar ngusir kok ya wiridan, sing diusir ya tetap wiridan. Nyorot setan gak menang. Lah itu hebatnya Nabi Muhammad, sukses melawan setan apa? Sukses. Mau sampai ngantuk kalau kena orang kena, tapi kalau yakin diri dari pengiran, kalau ngomong gitu, ainul yakin. Selain kalau di dalil, ya di data. Kalau nak ulama peneliti ya punya dalilnya, artinya hadis Nabi itu bangga karena setan tidak bisa memperdaya umatnya. Secara fakta ya begitu toh. Bareng usir jamaah tabligh masjid kok kiai ini itu wiridan, sing diusir ya. Astagfirullahaladzim. Itu sama baiknya, cara kalau sama baiknya. NUG masjid rada di pondok elek ya syukur, sementing ikhlas. Muhammadiyah ge universitas mewah ya sementing mulai anak Islam di Bangkalan mbek Kris. Padha api ya bet. Untuk karan tuh baik saja. Paham ya? Cuma sing sedengan, jadi rasa unsur kriminal sampai saling bunuh ini pun kriminal. Hukum pidana. Nang gremeng ra ono pidana. Gremeng ra ono apa? Pidana. Gremeng dijamin sampai hadis orang ono pidanane. Jadi Nabi Allah nyepuro umatku angger gedeng mbek wong ora diomongno, ora dikampanyano, ora direkam lah ning MK iku wis aman cara Allah. Lha iya kan ada inna wa tajawaza li ummati ma haddatsat bi anfusuha ma lam takallam au ta'mal bi. Asal gremenge tidak diaplikasikan dalam perilaku kejahatan sosial gremeng. Kalau dari kiai pengalaman konjen Arab Saudi sinten Jakarta tenggene jalan Kasablanka itu sering konsultasi dengan kula. Saya termasuk orang yang dimintai saran. Kula sering ditawani kaji. Pak kalau ingin kaji ya kaji. Ulama aja bukan kaji harus sembah. Ya kaji aku mesti kaji. Kaji mau warai kula. Kaji kewajiban aku sambung. Kula tersinggung rumatane perkara kula gedeng kaji keliru. Kaji ora sak wong Islam ngaku ulama ora wajib kok kandhani. Mau nak kaji tenan sawangane dekne sing ngongkon. Aku mau kaji tenan ya perkara pengeran ora perkara napa? Dekne. Lah goblok tapi. Itu sering ngeluh sama saya. Pak Bah, ngilangi khurafat di Jawa itu kok susah. Orang masih seneng kuburan, senang batu besar. Maksudnya itu kayak apa? Orang kok punya hajat nyarinya kuburan itu maksudnya. Ijabku ya. Ya maksudnya ya nggak punya maksud ingin ke kuburan saja. Nah kalau maksudnya cari ketenangan itu kan syirik, karena cari ketenangan di luar Allah itu kan syirik. Agar sampean darani wong sing golek hiburan ning bar ya sirik, sing delok bioskop golek hiburan sirik. Sirik kabeh wis setuju. Sing mbok kritik kan mesti mau kuburan. Harusnya Anda itu jujur. Kalau yang sirik itu karena kuburan cari ketenangan, ya sirik pulang cari ketenangan di luar kuburan, misalnya ke bar atau ke niklab, ke gedung bioskop. Lah wong pangeran dhewe lho, malaikat dhewe. Nah mungkin nak pangeran ra bingung, pangeran ra bingung. Tapi nak malaikat yo bingung ngadepi wong mara kuburan. Diarani sirik wong sing diwaca kalimat tauhid la ilaha illallah. Diarani ra sirik wiridan arane kuburan yo ora mantep. Sawangane pangeran ora ning kono. Paham? Mbok arani sirik yo ora iso malaikat wong karuan dilapatno kalimat tauhid. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang tambah la syarika lah. Wis jelas ra sirik dong. Wis jelas. Wong maca la syarika lah. Ya tapi mbok arani ora sirik nemen-nemen yo repot. Nyatane gelem wiridan tenanan bendak ning kuburan. Nek ning omah sane pangeran ora pati kru, ora semangat. Ning kamar wiridan ora napa? Ora semangat. Jadi memang itu masalah-masalah tradisi. Sekarang tuh alhamdulillah pemerintahan Wahabi sekarang itu nganggep fenomena gitu itu tradisi, tidak ekstrim kayak dulu sidik-sidik divonis sirik. Kulon itu menangi perkembangan Wahabi ketika ada perdebatannya dulu Syekh Manik dengan Sayyid Muhammad Alawi sampai terakhir era bin Bas Abdul Aziz bin Bas dengan Sayyid Muhammad. Kulon menangi dan saya sering baca buku-buku itu. Ketika Sayyid Muhammad baca Mafahim Yajibu Antusokhah, terus siapa Abdul Aziz bin Bas ngarang hadhihi mafahimun. Sarore sampean nak aku, kula niku mboten pengamat, saya itu ikut terlibat dalam menerjemah, ikut terlibat dalam mensosialisasi, orang pengamat. Nah, sampean nak paling krungu-krungu. Kula niku tahu betul. Saya juga kenal banyak muridnya Sayyid Muhammad, juga kenal banyak orang-orang yang berpendirian
Alhamdulillah sekarang itu nganggep begitu itu kultural. Napa? Kultural. Kalau dulu enggak, memang kalau hukum itu syirik, bid'ah, dolalah. Kalau sekarang enggak. Karena ya alhamdulillah sekarang itu eranya global, di mana fenomena-fenomena tradisi ada di mana? Ada di mana? Mulane sekarang itu kadang ya bener cara orang berpikir sekuler ya bener. Islam itu mau wajibno wong nutupi aurat. Lah wong Jawa wis sarongan mek klambenan takwa. Jubaan sunat ta ora? Ya barani sunat ya oleh pancen nutupi aurat. Ora sunat perkara jubane. Ya biasa. Lah kok biasa. Tapi jubaan kan Nabi Muhammad jubaan, Abu Jahal jubaan. Lah kowe nek delok film Arab iku bingung. Wong saleh mbek bajingane macake padha. Paham? Nah ning Jawa film Jawa jelas, film Indonesia. Kiai ini kelambenan takwa, bajingane anting-antingan sitok nganggo kaos ketat. Celana jin suwek-suwek. Film Arab padha sing garong ya cobaan sing dikarong. Ya coba. Paham? Maka yang menjadi syariat Islam itu hanya satu, yaitu nutupi aurat. Coba lihat ulama-ulama top Pakistan, ya pakai turbus khas Pakistan. Ulama Turki juga pakai kopiah khas Turki. Wong India balik loh, yang nganggo ketu khas Indi. Indonesia nganggo ketu ireng. Padahal ketu yang saya pakai ini dipakai Musa, tokoh PKI. Zaman Sudomo gitu, gue Sudomo. Paham ya? Sampai nak mulai ketu putih, lo Rabi Yahudi ketunan kok sampean. Ketu sing ketu putih kaji, wong Yahudi nganggo betul. Sing buder. Nah. Paham ya? Sama. Tasbih, gue nggak sunat. Shaolin Temple tasbih lebih gede. Paham? Gue yang masjid nyekel tekan ngerasa sunat. Paus Yohanes nak pidato nggak guna apa? Tekan. Makanya Islam itu harus jelas. Makanya saya mengatakan institusi Islam tertinggi itu adalah tauhid, kalimatut tauhid. Sebab itu Nabi Muhammad menghentikan afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yang sering dipuji-puji Nabi Muhammad hanya kalimat tauhid itu. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yang paling utama yang saya amalkan saya dan nabi-nabi sebelum saya adalah la ilaha illallah. Karena kalau selain masalah tauhid itu bisa kultural. Badah sunnate sause tahallul iku luwih sunat tahlil timbang taksir. Gundul. Jadi syariat gundul itu wong nak kaji kesunatane nggo tahallul apik gundul timbang taksir. Tapi kayak ngerasa sunat teman-teman itu ya apik, tapi ya rapati apik. Apike ya pancen mukhallikina ru'usaku memukas sih. Tapi kowe nak gundul terus ngerasa khas ora iso budaya gak utama iki gundul terus. Shaolin Temple ya gundul. Paham? Ya macam agama di sini saya kembar, model-modelnya gak kembar. Nah si nyongko nak tasbih Sunan Ampel khas dari sapa kan ada film Tino tasbih malah gede. Gak terima cekel nang tangan dikalungno. Sawangane luwih khusus. Makanya kita harus bangga. Mulane ketika Nabi yang menjadi ciri utama Nabi itu sebenarnya hanya satu, yaitu institusi tauhid. Dan konstitusi tauhid dalam alam nyata butuh penopang. Nah, di antara penopang itu gelar kemanusiaan. Ini catat betul. Di antara penopang itu adalah gelar kemanusiaan. Termasuk Nabi Isa digelari kana yakulanit to'am. Nabi Isa doyan sego. Itu catat tuh. Ya, Nabi Isa doyan sego itu catat. Ternyata betul. Sahabat kalau melihat perdebatan-perdebatan kayak Ahmad Didat dan Stanley Fisher itu yang mengarah kepada ketuhanan Allah itu karena bukti bahwa Nabi Isa ada unsur manusia. Paham ya? Hanya unsur manusia ini yang menyelamatkan tauhid. Ya, unsur manusia ini yang menyelamatkan apa? Tauhid. Bahkan Nabi Muhammad diandikan afa immata au qutila, atau bahkan Muhammad terbunuh. Dia terbunuh kesannya agak jadul, gak dilindungi malaikat. Nggih mboten terbunuh. Tapi itu baik secara konstitusi tauhid tidak ada masalah. Paham nggih? Tidak ada apa? Tidak ada masalah. Bahkan prestasi. Buktinya menurut Islam orang yang mati terbunuh dianggap syahid. Lah nek era saiki apa? Kok mati dipateni ya dibacok mati ra jaduk. Apa hizibe ngopo? Lho mati ngoten niku terhormat, mati napa syahid.
Sebab itu ada ayat yang sangat spesial tentang hal ini, disebut Quran wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Itu satu ayat yang kelihatannya aneh. Masa ada ayat yang mensifati gelar-gelar Rasul yang kehormatan mau disifati ngene tok. Aku gak tahu ngutus Rasul ketika Allah, kecuali mereka yo tahu mlaku-mlaku ning pasar, yo doyan sego, yo doyan mangan. Nyifati Rasul mbok iso miber ta arang-arang mangan tangger bengi tahajud ora nyifati kok. Aku ora tau ngutus Rasul kecuali duwe perilaku sering ning pasar lan doyan sego, doyan pakanan. Illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Itu kan kayak mensederhanakan Rasul. Mosok Rasul ora digelari tahajud kek tah poso kek boten. Tapi mau digelari mlaku-mlaku ning pasar ambek doyan. Ternyata gelar ini penting sekali untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena dengan tradisi ini kelihatan sekali kalau mereka hanya manusia, enggak perlu kamu tuhankan. Dan itu artinya tauhid aman, nggih, tauhid napa? Meniki penting kula aturaken. Lan kula niku alhamdulillah nggih, kula masih dadi kiai ana sing hormati ana sing nyucup ya macam-macam. Kula anggere isih temen pasar ambek anak kula biasa. Pertama-tama nggih do takok. Gus wong alim ning pasar, saiki do keselen takok bendina. Saya takok keselen. Aku ya ora tau jawab ya. Ngene lho gampang. Nah iki mbak aku ngecewakno kowe anggap terang yen aku wis ber to. Wong kowe ra yen aku tetep seneng pangeran amene. Ora ono masalah amene. Umpama kowe maksudno aku ya andalan pangeran. Padha aku maksudno kowe andalanku napa? Pangeran. Nah, kowe ya terserah pangeran sing mandi ndi. Kita mandi aku. Makanya sekarang ya kita harus meluaskan pandangan. Negara ini baik-baik saja. Tradisi kita ada konflik ya baik-baik saja. Asal tidak terjadi tindak kriminal, tindak pidana. Wong konflik itu kan bagian dari kompetisi. Konflik itu kalau sehat namanya juga nanti kompetisi. Apa susahnya? Kita tukaran ambek dulur terus misah itu jenenge itu pertama mutung. Suwe-suwe nak mandiri, kok suwe-suwe nak sampai gelare ora kok mutung tapi mandiri. Disi adike di rumah kakak terus tukaran mutung. Iku ora saiki. Engko anggere mandiri, alhamdulillah saiki gak gantung kakake wis mandiri, malah bar to. Dhisik pengurus masjid ning kene mutung mbek kiai ne minggat. Coba nek wis dadi kiai, dhisik mutung kok kene saiki dadi kiai dhewe bar to. Engko bahasane rubah, dhisik anggota saiki ketua. Malah apik. Senengane kok memandang dengan sudut yang sempit. Paham? Mbok urip sing jembar dadane. Senengane kok repot. Gawe kategorisasi kok napa? Setan. Pikirannya setan. Ciri utama kebenaran itu yasrah. Ciri utama kebenaran insirafus sadri. Dada itu enak nyaman. Ciri utama kebatilan itu yaj'al sadrahu dhayiqan kharajan ka'annama yas'adu fis sama. Jadi Allah itu punya punya kriteria, membuat kriteria. Ciri utama kebenaran itu insirafus sadri. Di dada itu enak nyaman. Ciri utama kebatilan itu rubah, enggak nyaman. Jadi anggap aja nak saingan mbek tonggo masalah dunia kompetisi, saingan nyai ya kompetisi, saingan politik ya napa kompetisi. Engko nak mutung ya anggap aja latihan mandiri. Kan enak dah. Latihan apa? Mandiri. Paham? Ya mulane jare kanca kula, bojo kula niku elek, tapi kula seneng. Lha piye? Nggo latihan apa takdir. Nggo latihan apa takdir. Aku apa takdir latihanku ya apa bojoku iki. Nah, nganti saiki disayang. Iba aku wis ora sugih, Gus. Kaji ora iso, sedekah ya ora iso. Ibadahku ya latihan nopo tegir. Ya napa ndekne iku. Tak akhir-akhir kok bener, kok pinter aku. Lane sampean sak enak iki nak saiki jek melarat. Anggap ae ibadah latihan napa-napa tegir. Paham nggih? Latihan. Paham? Damel napa? Latihan. Tak kula ngaten nyai iki latihan. Nyai ini wong ra jelas ora badi kok gelem latihan ikhlas tau wis bar to. Anggape latihan apa? Ikhlas. Mula nanti diundang. Gus kalau niki nyata ada seorang wartawan metuki tim kula. Gus kalau bisa ngaji misalnya di Antv atau di apa. Dijawab nggih. Aku tak latihan ngaji sing ora jelas ngene iki. Ora wis suwi latihan kok sukses.
Engkok nak menawa gelem iki latihan iki luwih penting. Gadene cara dia melihat itu kan kalau kayak begini dikemas terjadi apa dapat apa. Nah itu latihan mergawe. Iki latihane ikhlas kok kayak logika ngono. Kowe ora ora ilmu kiai apa yo. Ora kok aku menolak ya ora, aku ya latihan mergawe. Aku latihan ikhlas. Ya wis, wah aku terus kok ora gelem ya ora kapan-kapan ya gelem. Aku tak latihan sih. Tapi nanti kalau latihannya sudah bilang bisa, ya ya. Kiai sudah latihan. Kalau udah jadi kiai tak anggap sukses. Itu tadi. Asal cara kiai kita menjaga institusi tauhid, konstitusi tauhid, itu pasti kita benar. Pasti kita apa? Sama tak cerita nih, Nabi Muhammad tuh saking kepinginnya ketok menusani. Itu pernah ada satu kejadian dan ini di hadis sahih. Ya, di hadis apa? Sahih. Nabi itu kalau mengingatkan akhirat, itu luar biasa dramatis. Sangat dramatis. Sampai sahabat sing wis mulai waya kumpul bojo ora sida kumpul, waya mangan ora sida mangan. Malah bersumpah-sumpah, wah la atazawwaju nisa. Wes donya mok sementara sok ben hisab wis gak usah rabi-rabinan. Ana sahabat sing sumpah serapah, wah la akullah mau wis gak mangan-mangan daging. Semarai mangan daging sahabat, nek sahabat mari nabrak-nabrak tok ndi-ndi wis ora usah mangan apa? Daging. Mau sing sitok gak fa la aku manal laila wala asuman nahar. Wah aku bengi peta tahajud full rino poso sing mari lali pangeran itu turu wis kriminal turu napa? Kriminal. Wah itu berlaku sampai beberapa hari. Sesuk nabine sing bingung. Mergo biasane masjid rame ya ora rame mergo wong do sibuk ibadah ning omah masing. Sesuk Nabi untuk laporan, wong wedok-wedok udah terlantar terus kelanang. Selanang do sibuk ibadah. Akhirnya ditimbali meneh Nabi. Nabi nak ngendikan ya pede. Menjadi ciri utama tokoh kudu pede lho, ora oleh tokoh ngendikan gampang ora oleh. Kudu napa pede. Jadi Nabi nak ngendikan, "Wa inni la akhsyakum lillah wa a'lamakum lillah." Wa atqakum lillah ping 3 inni la akhsyakum lillah wa a'lamukum billah wa atqakum lillah kata gitu. Wong paling roh Allah ora aku ngaku nabi, paling wedi Allah ya aku. Wong paling roh Allah iku aku, paling wedi pangeran ya aku, paling takwa ya aku. Tapi ghairu anni atazawwaju bisa iku aku rabi wa aku lahmaku ya doyan daging wa anamu aku ya turu wa sumu wa aftir aku ya poso tapi ya ora poso. Apa artinya dari hadis ini? Ternyata konstitusi tauhid kadang selamat justru lewat unsur-unsur kemanusiaan. Kula nate pidato teng Jogja nate pidato nate ngaji. Wonten saya itu pernah ikut seminar napa lokakarya S3 teng Hotel Sahid teng Jogja. Kula nate ada satu wacana-wacana di mana dai-dai itu harus punya metodologi dakwah. Kamane dai atau kiai atau ulama kudu sempurna di metodologi dakwah, duwe pola-pola dakwah sing dhisik. Nah, jago enak. Cara aku dai mbek mubaligh ora usah duwe metodologi dakwah. Ya ora usah sempurna. Wae sementing ya ora kriminal nemen-nemen. Islam ya rapati kriminal teman. Karena mensyaratkan sempurna itu hasilnya mensyaratkan ideal. Itu nanti yang memenuhi kriteria itu jumlahnya terbatas. Misalnya syarat kiai, imam masjid syaratnya kudu ngalim, boleh wong ngalim wis kangelan. Nggak mau tambahi wong ngalim sing bener, malah angel meneh. Paham ya? Mau tambahi meneh, ya wong ngalim sing di pekerjaan, kurang ada pekerjaan kok bingung wong, malah angel meneh. Rata-rata wong ngalim nganggur. Nah dekne nganti ngalim mesti ora PNS, cara dekne PNS wis ora sempat ngalim, lha tugas ya. Nganti ngalim tahqiq ku bukti ra tahu sekolah umum. Nah nganti ngalim tahqiq PNS ora sempat ngomong apa? Nah, wis tugas sik. Berarti syaratnya mau telu ya, ngalim wis kangilan boleh. Ngalim ora kriminal ya kangilan, ngalim di pekerjaan ya kangilan. Artinya apa? Sama juga mengkerdilkan Islam karena nanti Islam tidak punya stok dai bayar. Lah nek ora usah syarat butuh niat apik biar ora aneh. Misalnya nek ngrasa ora ngalim ora usah fatwa. Wis anggere jigoten wis dadi. Soalnya baduk ngecap ya napa? Dadi. Soalnya bawa khusyuk rong dina ya napa? Dadi. Akhirnya kita punya jutaan dai. Mergo ora usah syarat ideal.
tahu meruweman puluhan tahun do tobat setahun ya kayak Anton Medan ya bar ya ora masalah. Sak urip-uripe ku kafir Cina lho masuk Islam setahun dadi dai bar aman. Justru itu kita punya stok dai jutaan. Anake Karlan sawangane keturunan ya dai, sak urip-uripe Cina kafir bareng masuk Islam ya dai, sak urip-uripe preman tobat kaya Anton Medan ya dai, sak urip-uripe kaya Vitorolis macam-macam bareng tobat ya dadi dai. Itu malah kita enak. Ada yang tanya, apa tidak takut penyimpangan? Keyakinannya umat Islam seluruh dunia standar itu kita buah Quran. Sehingga kalau seorang dai melenceng, tuh orang Islam yang ngerti, manjan menuso ya ono salah. Tapi dia tetap perlu nak hukum ya Quran iku, rapak dai iku. Paham ya? Misalnya kados kula, ono kiai korupsi, ono kiai salah. Keyakinannya umat itu kiai ini sing salah, tidak institusi Islam yang salah. Misalnya sampean seneng wong alim kudu ketunan paling banter ya Gus bae wong alim ae sayange tukang miso ya jane ya ora apik tapi ya tetep ora ana masalah ya gremeng-gremeng lan nek gremeng aku perkara ngono ya gremeng iki ketunan tapi ora ngalim lan nek kudu gremeng ya padha gremenge to paham niki kula aturaken ten mriki karena institusi tauhid itu justru sering selamat kalau ditopang al-a'rad al-basariyah sisi kemanusiaan. Jangan kira untuk menyelamatkan tauhid itu malah kita butuh image yang baik, citra yang baik, enggak. Sebenarnya bukan kriminal, bukan apa? Kriminal. Makanya Nabi Nate Dawud itu sederhana. Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang baik, yang penting tidak merugikan orang lain. Orang usah diprestasi akeh-akeh, pokoknya rapati ngrugekno. Wah. Ini penting kula aturaken karena sekarang ada fenomena menuntut kesempurnaan. Orang kayak Pak Karno itu orang baik, patriatik. Gara-gara tidak bisa mengendalikan inflasi dijatuhkan. Wong negara baru merdeka kok kepen makmur orang ana inflasi piye carane? Piro-piro iso wong era baru merdeka kok disyaratkan kemakmuran pakai ukuran inflasi ya jatuh. Kok era Soeharto disyaratno ngene. Lho era Gus Dur disyaratno sehat lahir dan batin. Lah wong kok golek sehat lahir dan apa? Jasmani dan rohani. Jare era Habibie roe sekro. Era Megawati jare ngene, era SBY jare ngene. Lah dekne dhewe piye ora dipikir. Paham ya? Selama negara itu punya konstitusi, punya aturan main itu akan baik-baik baik-baik saja. Jadi kiai ki ngoten. Ora koyo zaman Mbah Iki. Misale koyo kula ora koyo zaman Abai. Wah anak kula nasibe ngono ora ono bae. Kula niku ora. Zaman bapak wong kiai ya ngono-ngono wae, zaman aku ya ngono-ngono wae. Makanya lewat ngaji niki, lewat keterangan Quran ini sampean akan tahu institusi tauhid itu bisa selamat, tidak ada masalah. Justru lewat al-a'rad al-basariyah. Dan ini harus jadi energi. Ya lewat bulan yang suci ini, bulan Dzulhijjah ini harus jadi energi. Saya niati dari rumah, saya bantu lewat sholat hajat ya. Kita harus menganggap sisi kemanusiaan itu adalah energi dakwah terbaik. Karena tidak bikin aneh-aneh. Kue untuk Islam ning Jawa baru kaya pedagang songko Gujarat, India, Moro Aceh lewat dagang. Karena lewat secara wajar, yaitu antar negara hubungan mesti karena ada dagang malah diterima. Coba kalau dari awal coba namanya dakwah wong janggal, iki aliran opo nih? Islam teng Bali ora baru kaya kiai. Ana wong Madura merantau bakul sate, kok ponakane dijak sisi komunitas dijak anak wis akeh nggih masjid dadi Islam. Wong Padang juga begitu, di Ambon, di Maluku begitu. Artinya apa? Perilaku kewajaran ini betul-betul energi. Kue dakwah langsung nyai keturunan pambinan takwa ning Bali mesti diusir. Negara mana saja diusir. Coba kalau kamu misalnya ke Eropa, umumnya orang dagang-dagang, umumnya orang apa-apa, bisa. Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, di New York, itu yang bawa pedagang Aljazair. Nggak ada dalam sejarah Islam di bawah ulama, meskipun di hati mereka mengalir darah ulama. Tapi yang menyembul di permukaan adalah perilaku dagangnya, ya, perilaku apa? Dagang. Makanya, kalau nyuwun tenan ya, tegene jamaah mriki, latihlah bahwa kemanusiaan itu energi. Karena apa? Inti Islam itu adalah tauhid. Saat kita menonjol kemanusiaannya itu tidak problem, kita tidak perlu image yang berlebihan, ya, nggak perlu image yang apa?
Lalu cara kula dadi Pak SBY, dadi Pak Yusuf Kala, dadi pejabat-pejabat besar. Saya ini manusia tidak sempurna. Justru kalau kita tidak sempurna, rakyat harus bantu untuk menyelesaikan masalahnya sendiri. Saya punya kewajiban institusional untuk melakukan ini. Tapi karena saya terbatas, cobalah rakyat ikut bantu, ikut sejahtera tanpa saya, tanpa bantuan negara. Meskipun negara tetap bertugas ingin mensejahterakan rakyat. Itu akan lebih baik karena mengaku tidak sempurna itu sangat baik. Lalu kalau seneng ya, bukan berarti saya seneng siapa-siapa, saya itu seneng model sekarang. Artinya presiden sekarang, presiden mulai Gus Dur, era-era sekarang itu kan sering ngakui bahwa negara harus dibantu masyarakat. Itu memang harus diulang-ulang. Karena apa? Menunjukkan ketidaksempurnaan itu malah baik, karena nanti rakyat akan berlatih mandiri. Kula nu jeeling almarhum bapak kula. Bapak kula ambek kanca kula hormati pok. Nggih bapak kula almarhum. Terutama zaman kula tesih mondok, nek kanca kula dihormati. Kula nate tanya, bapak itu kiai besar, kenapa kok hormat betul sama teman saya? Jawabnya bapak enak, lah ya leha, aku itu meseli paling sak wulan pisan. Iku mbah cukup ora ya ora. Nak kowe ra cukup mesti sing bantu iku kanca. Sing bantu mesti napa? Kanca. Artinya fungsine kanca ya kaya aku nyukupi kowe sak wulan pisan. Iku ora roh mbok cukup ora. Kowe nak kekurangan ning pondok tentu yang bantu kanca. Jadi ketidaksempurnaan orang tua yang diakui tidak nyukupi itu baik untuk tawaduk saya, juga baik untuk teman-teman saya. Akhirnya aku sing alim iso dimanfaatno kanca-kancaku sing bantu saya. Saya yang orang alim kurang juga terbantu oleh mereka. Dan itu tidak masalah. Buktinya Nabi Muhammad. Kenapa Nabi yang orang sempurna tidak ditakdir berkecukupan secara ekonomi? Ditakdir kere, isane mangan yang ngenteni ditulung sahabat Ansor. Kena apa orang jalan pintas? Jadi dungane mandi mbok donga berkecukupan. Lah saiki aneh-aneh dai-dai. Ideale dai di pekerjaan tetap. Ideale wong sing ekonomine makmur cangkemmu, pengen-pengenan buyotem. Lah nek wis cukup kabeh niku ora tertarik dadi dai lho. Mana mungkin orang berkecukupan tertarik nekuni profesi apa? Justru profesi dai wong nyakang-nyakang itu menarik. Rodok golek jati diri sithik-sithik ngoten malah menarik. Mboten ini perlu kula aturaken ya, karena sekarang itu apa-apa itu dielmoni, termasuk pakai metodologi, dan kadang metodologi itu menuju, kalau bisa menuju kesempurnaan. Memang menuju sempurna itu baik. Tapi ketika itu menjadi syarat, maka yang memenuhi syarat itu hanya 1-2 orang, dan itu mengkerdilkan jumlah dai yang ada di Indonesia. Karena kan nanti yang tidak sesuai kriteria itu akan dianggap tidak dai. Dan ini nanti yang rugi juga umat Islam. Makanya balik ke penelitian saya tadi, saya itu di Bandung meneliti di sebuah musola di kawasan TEDC, itu kawasan pusat teknologi terapan di BPPT itu ada seorang kiai punya musola yang ngaji itu ya banyak. Kalau habis maghrib ngaji Quran itu banyak. Nah esok dia ini santai, kadang dagang bebek, kadang titik, kadang kura-kura, kadang bulus. Umatnya tak takut, iya santai. Santri ini wonten sing iso ngaji. Anaknya katokan cekak, damai, udah layu ya perawan. Ya memang itu tidak sempurna. Anaknya seorang kiai yang baik gimana ya jilbaban. Ya standar nutupi aurat. Tapi kan itu urusan anaknya. Tapi apa kiai ya mulang. Anaknya apa ya nganggo jilbab. Tapi ketika anaknya melanggar ya tidak ada masalah. Nyatanya umat tetap ngaji. Sampeyan sekarang cek, cari orang-orang sing anak jilbaban. Kadang anak jilbaban tok ra di musala. Kadang anak jilbaban bapake ra iso ngaji. Apa perkara anak jilbaban terus ngaji bapake? Lah bapake ra iso ngaji iki. Pirang-pirang tuh sakniki. Tapi dengan kita ngakui fungsi masing-masing, kita tidak perlu mensyaratkan ideal. Akhirnya umpamanya dia pinter ngaji, ya itu ngaji. Akhirnya yang lucu itu apa? Ini yang perlu sampean catat. Perawan-perawan di sekitar situ ya tetap jilbaban. Jadi sukan Pak Kiai. Padahal ya orang Pak Kiai dewe ora usah jilbaban. Artinya umat itu pinter kok memposisikan diri masing-masing napa? Iwak tuh gale ke di wong tua nganggur atau di kiai nganggur. Kiai lu nganggur lah ora engkek. Nah ono santri alumni tekok ditakoki, "Cung kowe kerja apa?" Santri ini yang ngerti. Nah kiai ini ku nganggur kok ora jawab, nganggur kok jenengan ya ora. Padahal kiai ini jelas-jelas nganggur, ora PNS kiai ini. Artinya umat tuh bisa memposisikan diri. Nah Pak Kiai nganggur pantas jadi kiai penggane wiridan. Tapi kiai ini ya takok, kowe kerja apa, Cung?
Tapi ana kanca kula sing kurang ajar. Dekne ku mangkel iki kiai. Perkara ora kersowan ditakoki kerja apa. Dekne sesuk nekat. Cung kerja apa? Nganggur Mbah Ratus jenengan. Ana kurang ajar. Artinya selama ini kan gitu ya. Misalnya kita punya mbah itu sudah sepuh nganggur. Karena orang tua dulu itu kan ndak PNS, ya orang untuk pensiun. Nah, ya mesti takok lah, lha kowe wis kerja apa? Ya kita tentram mesti tanya itu. Mbah dongakno kula nembe kerja niki. Artinya umat itu bisa memposisikan diri, nak mbah iku wae ra kerja, nak aku kudu kerja, nak kiai nganggur apa-apa, jan mungkin mulang, mungkin wiridan, nak aku kudu kerja. Artinya ada harus ideal. Lan kula mboten setuju ana standarisasi dai, standarisasi mubalek, kadang dikumpulan ning Jakarta pembekalan para dai. Kok sembekali dhewe ra jelas. Artinya kalau itu sebuah organisasi ya saya setuju saja gue kegiatan, tapi tidak usah apa ya, latah terus seakan-akan perlu bekal ini ya itu sih tok ikhlas mengatur dulu. Paham ya napa? Lah cuma kasih takut hukum ora usah jawab, masa jawab jenenge ora ikhlas. Ikhlas itu jujur artinya. Yang takut hukum aneh-aneh, mboten ngertos. Alhamdulillah kok mboten ngertos. Wae jawab jujur, alhamdulillah kok mboten ngertos. Lah kiai kok ora ngertos. Kula mboten nate ngaku kiai, jenengan terus nyeluk kula kiai. Kula piyambak mboten nate nyeluk awak kula napa? Kiai. Lalu kalau agar tiga yang Gus jenengan ulama ora. Jenengan ulama kowe lho. Berarti nek aku gak sesuai kriteria ulama kowe sing bodoh ora ulama barani apa? Ulama. Kowe sing bodoh malah bodoh-bodohno aku ayo. Wong kowe sing bodoh malah bodoh-bodohno. Sing darane aku lama ra kowe. Sing kecewa ya kowe. Berarti kowe sing salah nama. Saiki sing kecewa ya kowe. Lah aku dhewe biasa wong kok takoki jeneng sapa Bah. Aku muni ngono tok to. Kowe sing darane ulama. Saiki kecewa mergo aku ora sesuai kriteria. Berarti kowe keliru, survei orang mendalam wis kowe ngukumi ya menika. Paham ya meniki kula balik. Kula ngaji ini kula niati. Jadi omongan kula sing ngelantur wau namung setunggal muaranya bahwa institusi tertinggi dalam Islam itu tauhid, dan yang menyelamatkan tauhid itu ikhlas. Ikhlas bisa muncul kapan saja meskipun kita sebagai manusia yang profan, yang tidak sempurna, yang penuh jompang-camping sana sih. Kita utang jasa ambek sejarah dari Kalijogo tahu bajingan ya dadi wali. Ning Jakarta dari Anton Medan tahu nakal ya dadi dai. Lagu religius sing kau pondok hadruan ya ora laris. Sing laris sing nyanyekno ungu. Padahal mbok islami mbok ora islami, perilaku hariane mbok islami mbok ora islami. Krisa ora islami nganggo religius laris. Kowe sing islami mbok tutak-tutuki ora laris. Nganggo hadroh geger ora karuan ora laris. Loh nggih, itu memang kalau Allah sudah ngersakno mau apa? Orang lagu religius itu dari penyanyi-penyanyi yang akwal harianya tidak religius. Sing religius gawe lagu wis gak menarik dari awal. Rohadroe nganggo terbang gawean Lamongan wis minder. Wis meriang digerukno wis apa? Meriang. Artinya apa ya sudahlah yang dakwah lewat gitu ya bicara lewat gini. Mulane kula kan gaya anak-anak ya mboten purun kok. Menarik kula ya nak model klasiknya, kan ada modern barang malah repot. Sing lewat modern nggih monggo lewat modern. Sementing sama-sama dalam bingkai waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Ngendikane Allah wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah. Nanti matek nganti kiamat elek ambek apik ku beda jare pengiran. Artinya wong duwe nurani. Mbok kiai sempurna sudul langit tak salah perasaan umat yang ngerasa salah. Toh umat tetap hormat karena umat bisa mendudukkan masalah. Pak Yai manusia ya kadang salah. Ya sudah tetap hormat. Pak Kiai ini dia sedurunge ditegur umat nggak begitu ya istighfar Rabbana zalamna anfusana. Modho apike ini baik-baik saja. Cuma sing jadi masalah kita punya tingkat suudzon yang lebih baik ketimbang itu. Nah itu semari perkara. Suudzonnya lebih subur ketimbang hitung-hitungan berpikir secara optimis. Itu semari kiamat ini. Kita tahu-tahu tidak berpikir secara luas, secara pandangan yang luas, tapi penuh nopo curi, penuh curi. Malah ada nanti seorang sahabat ditanya,
Kalau saya hidup di sebuah negara yang pemerintahnya korup, yang pemerintahnya tidak benar, gimana? Jawab Sufyan Ats-Tsauri, itu seorang angkatan tabi'in. Aku masuk negara yang pemerintahnya zalim, itu luwih apik timbang masuk komunitas soleh kabeh tapi tidak ada sistem negara. Tidak ada sistem apa? Negara. Terus ditanya, kenapa itu? Sebuah sistem negara itu paling kafiro, tetap mengharamkan pembunuhan. Jadi masyarakat itu tentram karena pembunuhan dianggap kriminal dan nanti urusan dengan polisi dan sebagainya. Tapi sebuah komunitas soleh yang tidak bernegara itu rawan ada aturan sing atasnamakan Tuhan. Coba sekte-sekte itu, berapa sekte yang punya aliran aneh-aneh. Orang berbunuh diri dewe-dewe karena nanti dijamin masuk surga dan sebagainya dan sebagainya. Kowe dadi kiai aja Pak perkarane saiki presiden ana rupane SBY, ana menteri, ana polsek, polres. Kira tetep polres lah tetep seneng. Sing ngurusi ratan iso ana bagian polisi. Nah, goleki maling ya ana. Jadi kita ngiyai tenang bagian golek maling ya. Ya, nang polisi ya tenang, sing mulang ngaji iso ana bagian kiai. Bahwa harus ada pembenahan sana sini itu iya, tapi sudah ada sistem negara ini lumayan. Coba kalau sistem negara tidak jalan, kita mungkin revolusi hanya untuk menentukan siapa layak jadi presiden. Kita revolusi ulang dari awal. Toh hanya mencari siapa yang jadi presiden. Toh setelah iya pun belum pasti yang terbaik. Paham ya? Nah ini bolak-balik kalau matur. Coba lah lewat ngaji ini kita berlatih untuk mengakui bahwa proses kemanusiaan yang wajar adalah energi. Kalau saat ini kerosok. Bojo kula arah kelemahan kula jebule energi. Mergo dia terus ingin menutup kelemahan saya dengan kelebihan dia untuk ngrumat anak. Iki nek radi dhuwit ku sing pede. Kowe radi dhuwit bojomu mungkin punya langkah tertentu supaya mencukupi anak. Tapi kita kan kadang malu menutupi diri kita, kekurangan kita itu malu. Akhirnya kita sendiri menciptakan kemunafikan. Paham ya, melane niki kula lewat ngaji niki ngendikane Kanjeng Nabi itu tidak ada masalah. Nggih, kekurangan-kekurangan itu al-a'rad apa? Al-basariyah. Sebab itu kita harus terima kasih sama ulama ketika mensifati Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatonah, dan ditambah satu yang bernama sifat jaiz al-a'rad al-basariyah, bahwa para nabi itu punya sisi-sisi kemanusiaan. Termasuk sistem revisi, ini harus dicatat. Dalam semua agama itu ada sistem revisi. Ini yang disebut ning terminologi agama nasah mansukh. Ora bagem ngene. Berarti nabi ya di undang-undang sing gagal produk. Lah buktinya direvisi, di amandemen. Itu wajar, dalam proses sosial pasti ada revisi. Yaiku sing disebut ning agama nasah. Ora kowe muni ngene. Nasah mansukh iku bukti gagal produk. Buktinya direvisi mergo dhisik salah ya udah. Dalam proses sosial tentu ada kewajaran nasah nopo, entah itu karena satu zaman, entah karena satu kondisi. Ketika kamu ditanya cacile apik apa, ngombe susu. Nak wong tuwek ngombe kopi, mosok diwalik cacile kan ngombe kopi, wong tuwek kan ngombe apa? Dalam kehidupan sehari-hari aja wajar sebuah revisi gini apa? Wajar. Ini kula nyuwun tenan lewat ngaji niki, biar kita ini punya limpahan dai yang luar biasa. Punya mubalek yang luar biasa jumlahnya, karena kita tidak mensyaratkan sing aneh. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Syaratnya apa itu tadi? Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya sabr hamdan wa fi ni'amahu ya kafir masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu ya Allah hatta tarda, lakal hamdu hatta tarda. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa manasatu khairatan fika sayyidina Nuh wal jannil mursal anbiya wa syuhada sholihin. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi fatirul mudibnu fahfatnal jami' wa asinna jami'.
wahfatna ya Allah minal bala'i al-fitani wal afat ilahana anta asimuna hafiduna fahfatna wahfatna jami'a Allah nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram anna lisana wa dzurriyyatuna man ahabbana wa talamizatuna rasulaka muhammadan rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitabul hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim wa rasulan ya Allah kana yaslu alaihim ayatika yu'allimuhum kitabul hikmata wa yuzakkihim Allahumma fadzi anna khairan katsira wa salli alaihi wa ala alihi wa sallallahu barik wa sallim asma'in rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.